Assalamu alaikum. Alor, azordi, nou retrouv nou pou nou deziem emision Ramadan, A Time to Reflect. E biensir, an studio, nou ena Imam Sohail ki avek nou. Assalamu alaikum, Imam. Wa alaikum salam. Alor, azordi, nou pou elabor sur le mwa de Ramadan. Se enn mwa kot nou demann pardon, nou dir le Kreater pardonn nou, enn mwa beni. Alor, Imam, si ou ti kapav elabor lor le mwa beni de Ramadan. Mwa Ramadan, se enn mwa beni e osi koni kom mwa di Koran. E se akoz samem ki li beni, parski le Koran finn et revele dan le mwa di Ramadan. E le mwa Ramadan, li gagn so valer parmi tou bann lezot mwa par sa revelasion di Koran dan Ramadan. E lerla, tou bann adept de Lislam, bann mizilman e mizilmann, zot fer de sort ki dan lanwit di Ramadan, dan lazourne zot zene, e dan lanwit zot gard sa lanwit la eveye par resitasion di Koran, e sirtou resitasion di Koran dan bann moske e lapriyer de lanwit. Ok, lapriyer lanwit. Alor sa, li fer tou bann lanwit ki ena dan Ramadan. Setadir pou premie la, li pou lavey, lavey di zenn. Parski lanwit, li koumans, le zour, li koumans avek lanwit. Wi. Lerla, apartir kouse di soley, vizibilite premie, kouma apel sa, kwasan de Ramadan. Wi. Lerla, nou rant dan Ramadan, le premie, se lanwit. Lerla, bann-la, zot fer lapriyer de lanwit e zot resit le Koran an totalite. Se le Tarawih. Wi, Tarawih, an lot term. E zot resit le Koran, e preske bann moske dan, a Moris e mem antie lemond, zot terminn enn Koran an antie dan sa lapriyer lanwit la. Ena boukou personn ki asiste, e mem bann madam osi asiste sa priyer la. Dakor. Alor sa. Wi, donk, wi, tre inportan, parski nou res eveye e nou gard le zenn e dan lanwit, nou deboute pou nou fer sa lapriyer avek la resitasion di Koran. E osi, se enn mwa di pardon, donk, maghfirat, kouma nou dir. Explik nou inpe, donk, le pardon. Ena boukou dimoun dir, bon, nou pe atann le mwa de Ramadan, nou fote kelkepar. Wi. Ou kone, bon, li arive, hein, it's human nature. Donk, explik nou inpe sur sa etap de maghfirat, de pardon la. Wi. Totalman vre, Ramadan se egal a pardon. E pardon, kan lapersonn li pe rant dan le mwa di Ramadan, li pe anvi sanze. Ok, li pe anvi sanze pou le meyer. E enn bann mwayin, se ki par le pardon. E kan nou pe dir pardon isi, premie se pardon vertikal. Pardon, lapersonn demann pardon pou so bann erer, pou so bann pese, bann mankman ki li ena anver Die. Alor sa, li demann sa pardon la. E pou li kapav gagn sa pardon la, li bizin enn pardon orizontal. Mo esey koz dan sa term la, vertikal, orizontal, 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 vedir avek bann personn ki otour de li. Biensir. So bann vwazin an premie, so bann fami, e tou bann dimoun ki li kotwaye. Alor sa, li bizin ena enn pardon anver bann la, setadir si bann la finn fote anver li, li pardonn zot. E osi, li bizin pa gard okenn rankinn, okenn enn anver sa bann personn la. E koumsa mem ki li pou kapav atenn pardon de Die. Alor sa, pardon, sanzman, sanzman pou le meyer. E si nou pe koz lor bann move karakter ki enn dimoun kapav ena ant zot, sa osi li bizin kom preparasion pou Ramadan e pandan le Ramadan, se ki pa ena mesanste anver bann dimoun. Wi. E pa koz move koze, pa koz bann zafer vilger, e pa maltret dimoun, pa koz manti. Alor tousala, enn dan lot, se zene. Se zene dan so pli profon sans. Alor, ena zenn di vant, lestoma, e enn dimoun li priv limem depi manze ek bwar, e osi ena zenn de lalang. Li pa koz bann move parol, mansonz, tou sa bann ki nou finn mansione la. Alor, li pa koz sa, sa enn lot nivo de zene. E petet mo kapav mansionn enn parol di Profet, lape swa sir li, li dir, selwi ki pa kit mansonz e ki pa kit bann move parol, alor Bondie napa bizin ki li kit so manze, so bwar. Alor sa priv noumem depi manze, bwar la, Ki fer pou, parski Bondie pe anvi nou elev nou karakter. Alor sa, li pous nou pou al ver enn meyer karakter, pou gagn enn meyer karakter, enn bon karakter, oblize kit bann move karakter. E nou, imin, nou ranpli avek bann move karakter. Alor, se enn pirifikasion. Wi, ena fwa, mo panse mem, pa intansionelman osi, ariv bann zafer kot nou pa rann nou kont, e nou kapav dir enn zafer san nou rann nou kont, nou pa pe kone ki nou pe bles nou prosin. Donk, mo panse ki nou bizin fer tre, tre atansion, e sirtou si lapersonn inn vekse par seki nou dir, petet nou pa ti pe mean seki nou pe, Wi, tre inportan, toulede. Donk, dan le de sans, wi. Intansionel, ki pa intansionel osi. Wi, wi. Seki inportan, seki lapersonn, li bizin pa enn dimoun ki inn vekse par nou parol. Par nou parol, exakteman. Mo kapav azout enn zafer. Wi. Zene osi, savedir nou pe priv nou de manze ek bwar, ek bann rapor intim, ek osi zene, seki nou koz mwins. Kan enn dimoun li koz zis seki bizin koze, e li pa koz anplis, li gard lesilans, alor sa, li pou meyer pou li. Li pa pou prone pou rant dan bann move parol, Li pou ena le kontrol pou ena bann mokri anver bann dimoun. Alor sa osi, li enn bon konsey pou bann dimoun ki pe zene. Alor, bann koze anplis, bann mokri, tou bann badinaz, sa la, li diminie. Li diminie pou li protez so zenn. For Palestinians trapped in Gaza, every day means a struggle for food, for water, for survival. Fear, horror, and heartbreak are now an everyday reality, especially for Gaza's orphan children. The world has so far failed to protect the children of Gaza, but there remains a glimmer of hope. Islamic Relief has been supporting orphan children in Gaza since 1999 through our orphan sponsorship program. Thanks to our generous supporters, we have massively expanded the program to reach as many children as we can. But many more children still need help. Will you be their lifeline? Our orphan sponsorship program uses electronic cash transfers so families have funds to pay for what they need most. Palestinian children need you now. Be a lifeline for Gaza's orphans. Support our Gaza Orphans Lifeline appeal. Aujourd'hui, on se retrouve à Yadou et CompuSpeed. Suivez-moi. Que faisons-nous ici plus exactement ? Vous retrouverez tous les services reliés à la technologie, que ce soit smart home, gaming et computer. Donc ici, vous retrouverez tous les produits et services de computer, ordinateur et networking. Vous retrouverez des marques comme TP-Link, Asus et BenQ. Donc, n'hésitez pas à nous contacter sur ce numéro pour plus d'informations et on vous dit à la prochaine. Réunis au cœur de l'océan Indien, nous célébrons la foi et les talents. Les îles s'unissent dans un concours de récitation du Saint-Coran pour couronner l'excellence de la lecture et honorer la beauté de la foi. Donk, kouma ou pe dir, bon, si enn dimoun, li pe zene, me si li pa pe kit so bann move labitid, donk li pena okenn sans. Li pena okenn sans. Donk, li zene, an mem tan, li kontrol tou so karakter, seki li dir, donk, tousala, li Si lobzektif di zenn, se pli profon ki sa. Se enn disiplinn an swa mem, donk, li pa zis kit manze, kit bwar. Wi. E nou kapav pran enn lexanp ki, Bondie pe anvi nou kit bann kiksoz ki nou gagn drwa, ki lisit pou nou, normalman. Nou pe dir nou bann kiksoz ki nou gagn drwa pran normalman. Alor, bann kiksoz ki pa gagn drwa pran, alor sa, nou gagn plis kouraz pou kit li. Alor, nou pe dir non bann kiksoz ki lisit, bann kiksoz ki ilisit, nou gagn plis kouraz pou dir non. Wi, wi, egzakteman. Alor, se sa, nou bizin konpran sa tre, tre bien. Nou pa rant dan bann sirtou laparol, laparol ki amenn nou ver boukou bann kiksoz ki bien pa bon. Wi. E petet, kan ou trouve bann road rage, kot li koumanse? Bann parol. Enn dimoun, li koumans dir bann move kiksoz. Si li ti res trankil, sa res trankil, sa res trankil, pa pou ena okenn problem. Wi, e sa mem ki, Trè inportan. Wi, wi. Koler osi rant ladan. Wi, koler, e enn lot resi ankor, nou kapav dir, le profet de Lislam, lape swa sir li, li dir ki enn kikenn ki pe zene, si enn lot dimoun vinn ver li, pe rod insit li pou lager, wi, pou bagare, e la, li pe koumanse, lot personn la pe sofe. Alor, ki selwi ki pe zene, li dir sa personn la, mo pa pou kapav, mo pe zene. Savedir, dan so defans, donk, wi, li pa reply back. Pou li pa reply back. Wi. Alor, li dir, mo pe zene. E la, zenn li kouma enn bouklie. Li kouma enn bouklie kont bann move karakter. E enn moman de koler, li kapav kre boukou dega. Boukou de dega, exactement. Donk, la personn, li bizin dir, li pe zene, donk, wi, li pe zene, sa se defans. Wi, wi, se sa se defans, e la, se sa le mo kle. Lot personn la pou konpran, li pou respekte sa zenn la. Wi. E ou'nn koz lor disiplinn, donk disiplinn, wi, se enn mwa de boukou de disiplinn parski nou net otorize a ne pa manze. E mo ti anvi koz enn tipe lor manze. Bon, nou vinn travay, nou parmi nou bann koleg, nou pe marse, nou pe vwayaze, nou dan enn sant komersial, donk on est entouré de tout ce qui est bouffe, et cetera, la bouffe, nourriture. Donk, vreman, se enn disiplinn extraordiner parski nou trouv manze la devan nou. E pa selman sa, parski nou bann madam, ke se swa le mesie osi, nou dan lakwizinn, nou pe kwi, nou pe prepar iftar, nou pe prepar boukou kiksoz, me selman nou kone ki nou pa, we are not allowed to taste anything. Donk, me se sa, se sa le fon de le zenn, se ki enn dimoun, pou ki rezon li pe fer sa? Li pe fer sa pou Bondie. E sa aksion la, se enn aksion ki telman sekre. Enn dimoun nou pou gete, ou pa pou kone si li pe zene. Ou pa pou kone si lapersonn li pe zene ouswa non. Parski li ant li ek Bondie. Li pa pou bizin mem dir ou li pe zene. Me li, li kone li pe zene, li pa pou bwar, li pa manze, an sekre, li kapav bien manze, bwar. Personn pa pou kone. Me selman, li pa pou fer li. Wi, li pa pou fer li parski li ena konsians. Li ena sa konsians la. Konsians de Dieu. Dakor. E sa mem, sa sekre, sa aksion la, sitan li gran, so rekonpans, se zis Bondie ki done. E par kont, bann lezot aksion, zot swiv enn lord, enn aksion, li gagn 10 rekonpans, me sa la, li ilimite, enn sirpriz. Li pa mansione. Nou pa kone se kwa le bienfe de la rekonpans. Wi, la rekonpans, li enn sirpriz ant sa personn la ek Bondie. Se enn kiksoz sekre. E zenn, ena tan de sekre, nou kapav explik li zordi, me enn dimoun li kone li. Li pou kone li, komie konsians de Dieu li devlope dan li. E li pou trouv manze, bwar devan li, li pou trouv bann lezot kiksoz ki li kapav fer. Kouma nou dir, sa bann kiksoz ki gagn drwa fer. Sa pe devlop enn lot kiksoz dan li ki ena lafreyer e enn proteksion ant li ek bann move kiksoz. Se sa disiplinn la ki zenn amenn li dan enn dimoun. Dakor, donk, zordi nou koz enn topik tre, tre inportan, hein, se sa disiplinn la e le kontrol an swa mem. Imam, jazakallah pou tou sa bann rapel la. Mersi. Donk, nou rapel zot, se lemision Ramadan, A Time to Reflect. Donk, zordi, sete nou deziem emision. Nou retrouv zot demin a la mem er pou nou trwaziem emision. Mersi e a demin. For Palestinians trapped in Gaza, every day means a struggle for food, for water, for survival. Fear, horror, and heartbreak are now an everyday reality, especially for Gaza's orphan children. The world has so far failed to protect the children of Gaza, but there remains a glimmer of hope. Islamic Relief has been supporting orphan children in Gaza since 1999 through our orphan sponsorship program. Thanks to our generous supporters, we have massively expanded the program to reach as many children as we can. But many more children still need help. Will you be their lifeline? Our orphan sponsorship program uses electronic cash transfers so families have funds to pay for what they need most. Palestinian children need you now. Be a lifeline for Gaza's orphans. Support our Gaza Orphans Lifeline appeal.